víctimas, descubrimos que las redes criminales que garantizan la impunidad que padecen, amenaza la vida y la tranquilidad de todos los que habitamos la República Mexicana. Las y los actores del colectivo El Grito Más Fuerte, que damos nuestro rostro para representar la voz y las historias de las víctimas, nos revelamos de esta manera al miedo que pretenden imponernos. Soy Javier Sicilia. Mi hijo, Juan Francisco, fue brutalmente asesinado, junto con Julio César Romero Jaime, Luis Antonio Romero Jaime y Gabriel Anejo Escalera. Víctimas de esta guerra que ha puesto al país en un estado de emergencia. Soy Nepomuceno Moreno, de Sonora. Mi hijo, Jorge Mario Moreno León, desapareció el 1 de julio de 2010. Al parecer todo el mundo sabe lo que pasó, menos la policía. Yo solo pido lo que no me puede dar mi estado: justicia, consuelo, respeto. Soy Tere Carmona. Siempre llevo conmigo la foto de mi hijo. Él no debe morir. Lo mataron. Ahora, lo bueno que me queda me sirve para construir esperanza. A eso me aboco. Somos del pueblo San Juan Losicha. Pedimos que nos dejen entrar al penal para ver a nuestros hermanos campesinos. Nadie nos ha dicho por qué los tienen ahí. Venimos en son de paz. Vengo de Pajacuarán, Michoacán. Este lugar ha sido azotado por la violencia. Hay 19 desaparecidos. 4 de ellos son mis hijos. Guillermo Nava Mota González. Soy del Estado de México. Ahí mataron a mi hijo. Pero uno aprende a alzar la voz, a no dejarse. Y ahí seguimos. Y seguiremos exigiendo justicia. En nuestro país no se cumple el derecho a la educación. Ni a un trabajo digno. No hay confianza en las autoridades. Solo miedo, crueldad y una violencia infrahumana. Las autoridades tienen que hacer su trabajo. Ya hemos encontrado a gente desaparecida. Sí sirve.
innecesarias. También creemos que, aunque este encuentro está inspirado seguramente por tristezas, estar aquí todos juntos es digno de celebrarse. Estar aquí hoy, todos nosotros, defendiendo la sensibilidad, realmente inspira esperanza y, ¿por qué no?, también alegría. Se asoma alegre el sol sobre los campos del talar, junto a las vías, balonilleras, cuando como el caracol, la casa cuesta y el azar, balonitarnos todos los días. Ellos no saben del dolor y en cada boca hay un cantar, y el grito dice sus alegrías, indiferentes al amor y en el eterno. Ellos desechan melancolía. No se asoma alegre el sol sobre los campos de entrar, balonilleras todos los días. Y al pasar se yumpió entonar esta canción. Linchera sol, corro el mundo y no sé a dónde voy. No tengo, no tengo, no tengo.
mis penas en alcohol. Cada noche vuelvo al mar y vuelvo a casa cuando sale el sol. Y la ausencia de aquella mujer me convence que un cambio de amor soy el que siempre me toca perder. Ella paró mi cruel, se posó en mi corazón y sonrió un mundo sin razón. Y yo a volar a nunca volver. Y la que me dejó en el cielo.